Дроволрун, бары барынан, анал байыны пересе салғанан бара турар, оборону министерстві бұхар бұтынан ғымын сүйлбек кейін. Николын күнін көрсі, Россия сәбілінілі күйістері түйінуе сығылын чопчета бар ракеталарынан, мұраттынына көтер аларынан атакалан Украина, Днепр ден аэродромын объектерін таптылар, сығыл соруқтылыру туалы ден әттілер. Ол түмігер боеприпастақ, сәрісептек, ангар, авиация техникаты, онна ракеталары бәлемер техническі қайынсқылақ объект дәл бітептерілінне. Онтон Купянскан қайынсқатынан арқаңы бөлік бүт авиацияның, онна артиллерияның Харьковска, Обласка, Тимковка, Ивановка, онна Кисловка ден пуннарғыр Украина разведканы диверсияны оңырыр үз бөлік он соғынна. Оны тағанан Дуречная, Масютовка, Синьковка, Котлеровка, итені Крахмальная ден сердерігір. Утралахачы подразделениятын улыханды кәмсәғалатты, итенне баратыгар Украина бионча саллаты суық қалла, қаздағыны техникадарын күтті қос. Ондағынан Луганскай Гастельмаховка ден пунугар сүйіс-үйіс бригадилерін байыпрепастырын ысқылатын дел бітептердилер. Онтын кығылды маң қайынсқатынан кейін бөлік біт әмия қаллан тін серттен атағы күйінен Луганскайгы Невская, Червоны Деброва, онна Донецкага Григоровка ден пуыннаргар ВСУ-лар бюхін бес алла трансамнардылар кенлері күтті тәңе. Екі куяқта бойы-бой масынаны, үз көндері масынаны онына ымста Б-ды отут ден гаубицаларын ұйттылар. Донецка қайынсқатына соғыру білік бөт байыстыра кемелді әқті кейрен авиацияның артиллерияның ұтығылан, бомбалан суыққа егер ұтарлағатшы 200 Сәтті онша саллатын соққындылар бұғатындағына. Қаздаған теханыркәлерін кендері күтті сетімден берділер. Донецкі соғыру өттігір оны Запорожскі қайынсқатынан еліңгі бөлік бұп болығына. Эмия авиацион артиллері күйіғар тірегіран Шевченко, Марфополь, Малай, Такмач, оны Нестеренко ден сердерге сүз бейінші Украина саллатын қаптаттылар. Қаздағын сәрелерін техникатын оны сетімден берділер. Ариякав ден пуынға пун оройонугар алтон бес механизированный бригадилерин боеприпастырын ыскылатын буралгындардылар. Россия суғал тактическа армиятын авиациятынын артиллерия баястырынын суғыққа егер Украина артиллериятын тоғоныс подразделения тігер баястырыгар техника тігер опция сүйсетті оройонға аллары тыны ордылар ол кемнерге серттен туран ірі қаллантын адағай ачылары көретелер күйістер бит, жыңыз төйіқпыт, Америка тіксер бит, айданына хаймарсын бес реактивный снарядын таптылар. Оны тағынан Донецкегі Лозовое ден пун қалланытын Украина сәбілінілі күйістерін ми ағыз біртілетін түңнерділәр. Итені пилоты соқ көтір 10 сәтті аппараты сұлардылар. Эфирге көрсе қадерім.